Cuma itu tidak dirubah-rubah. Aja tarubai. Namo semangaki aja tatambaiwi. Alaki sikkiri leang. Nah, itu jadi ada juga harus ada zikir rahasia, Bu. Jadi ada zikir itu termasuk saya punya zikir itu tidak menyampaikan. De' uappaggurungngi makkeda baca je, enggak. Saya tuh punya zikir pribadi dan itu tidak, istri saya, anak-anak saya enggak tahu. Saya harus punya zikir tertentu dan ibu-ibu juga harus punya. Harus engka zikir tertentu namo lakkaitta de' to nissengi. Amalan tertentu ada orang lain tidak tahu. Rasulullah itu punya amal rahasia. Jadi mesti engka. Apapun itu. Bahkan namo olokolo mi panre, orang tidak tahu. Itu tidak masalah. Nanti itu bisa menjadi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi me ya dennuang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض وفي البحر، خصوصا الشيخ عبد القادر، الشيخ أحمد، الشيخ إبراهيم، وكلهم مؤسسين جمعيتنا خليل مختار حضرة الشيخ هاشم الأشعري، وكلهم علماء في جنوب السودان، كلهم مشايخنا ومشايخ مشايخنا وآبائنا وأمهاتنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، وبالخصوص أخينا الفضيل المكرم Ustaz Haji Samsudin Belum beserta istri dan sahabat Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap, Ustaz Nidaul Islam, insya Allah kandidat doktor. Yang kami ta'zimi Ibunda Ketua Muslimat beserta seluruh jajaran Dewan Pengurus yang sempat hadir, Ibu-ibu Safari Majelis Muslimat NU, dan Ibu Asriani Aga. Insya Allah. Kita baru saja tadi mendengarkan bersama dengan Hamdi Yasin, alhamdulillah. Para hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya Iya acarata e tellu. Safari, kemudian tasyakuran 7 bulanan, kemudian yang ketiga adalah maulid. De' nasedding ro wissengngi makkeda, "Pekko bateku maccarama nala tellu." Makie. Pertama, iyaro sitongenna ko to mabbicara sukkuru okko ilalenna agamata memang tellung rupa. Engka tau sukkuru dengan napoadai alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi itu lisan. Engka to tau sukkuru itu sebenarnya bersedekah. Makanya iyaro idi ko syukurangi, mappanreki. Itu bersedekah. Karena tanda orang yang mensyukuri nikmat Allah adalah mensedekahkan hartanya. Iyaro passidekkae memang matingka-tingka. Tapi sedekah makanan termasuk salah satu passidekka dari beberapa sedekah yang istimewa. Nasaba lama pahalanya itu besar. Ettana ilolongeng pahalana itu selama 40 hari, 40 malam. Ya, makanya Nabitta, makanan yang masuk di dalam perut seorang itu 40 hari, 40 malam baru habis. Makanya natalidi tu dottoro e makkeda ko engka tau manre anre itu, iya pa nacappu ko darana selnya itu ketika 40 hari, 40 malam. Makanya Rasulullah mengatakan, "Man akalal haram lam tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Nigi-nigi tau manre anre harang, 40 essona, 40 wenninna de nitarima paddoangenna lolo sempajang. Itu yang fatal itu sebenarnya. Makanya 40 hari, kecuali kan taubat. Aja mota maselang. Iya. Jadi, iyaro Nabitta purani nillau. Jadi, caranya Rasulullah itu meminta, makkedai Puang, "Iyako mappigau i dosa ummakku, aja jo mucata. Tunggu dia taubat." Iyako de natoba, nappai moki, tapi ciddi namoki, Bu. Ndak usah banyak, cukup satu. Tapi iyako makkibuai deceng, tapaggennekengnga 10. Jadi, makanya saya itu selalu mengatakan, iyako engka tau tuli makkeda cedde-cedde tama ranaka, cedde-cedde tama ranaka. Ulama, iya tu to panrita te di NU Ahlus Sunnah wal Jamaah. Iyako engka kesalahan na te napoda makkeda, engka mopa tu kesempatan, tobako. Magai, iyako pigau i ciddi deceng, nappa pigau dosa ciddi, kan engka mopa serona sera. Engka mopa bonusna sera to. Kan 1 banding 10. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau i ciddi deceng, iwala i mancaji 10. Iyako dosa napigau, ciddimi, itu pun ditunggu sampai dia bertobat. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan itu khusus untuk umatnya Nabitta. Makanya, tasappa iyaro, Pak Bu. Saya selalu sampaikan begini. Kita itu kenapa cinta betul dengan Rasulullah? Magi iyaro Nabitta, seandainya engka wettu kita dalam 24 jam cukup bersolawat kepada Nabi. Saya itu banyak solawat, Bu. Saya itu hampir membaca semua jenis solawat. Dan kita sungguh celaka kalau sudah umur 40 tahun belum pernah mimpi ketemu Rasulullah. Itu musibah itu. Makanya mestinya kita setiap mau tidur itu ajjenneki, kemudian baca salawat, kemudian minta kepada Rasulullah supaya datang. Iyako de tillaui kan jadi masalah memang. Kadangkala kita itu menjelang tidur tidak meminta Rasulullah datang. Minta. Tillaui ko Puang Allah Ta'ala, minta kepada Rasulullah supaya dia datang di dalam mimpi. Jadi setiap meki matinro, ajjenneki, baca salawat, kemudian minta Rasulullah mendatangi kita. Itu penting. Kenapa? Salah satu jaminan Rasulullah, siapa yang pernah bermimpi ketemu Rasulullah, itu di dunia, maka insya Allah akan mendapatkan syafaat kelak di yaumil akhir. Walaupun hanya melihat wajah Rasulullah sepintas selalu. Ya, dan orang yang mimpi ketemu Nabi itu, Bapak Ibu sekalian, itu tidak dalam keadaan tidur. Itu masih terjaga. Jadi saya selalu sampaikan, banyak salawat, Bu. Dan salawat yang paling bagus itu adalah salawat Ibrahimiyah. Di Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Itu Rasulullah mengatakan itulah salawat yang paling sempurna. Iya. Makanya usahakan kita baca jolo iyaro nappaki massalawat maponco e. Cuma kalau saya itu, Bu, kalau salawat, jadi kita dulu kirimkan Fatihah Rasulullah. Pemiki massalawat na mega-ega meta baca, iyo poko ciddi mi aja nah. Iyo pemiki misalnya kada 100 atau 1000 atau 10.000, kita awali dulu dengan tawassul langsung kepada Nabi. Dibaca ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin Al-Fatihah. Setelah itu tunduk. Tundukkan kepala, kemudian ucapkan salam kepada Rasulullah. Carana, tabbere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kemudian leppangi, aja na langsung tatambai. Itu dibaca tiga kali. Sehingga talengi kesempatan Nabitta menjawab salam kita. Jaji tabaca ketellu, ko purani iyaro, nappaki massalawa lokko Nabitta. Insya Allah. Itu sampai. Magi na to massalawa lokko Nabitta, Bapak Ibu sekalian, satu-satunya ibadah yang double bendaharanya itu cuma salawat. Bendahara catatannya. Apa iyaro ko to massikkiri, subhanallah, langsung lokko Puang Allah Ta'ala. Itu dicatat oleh para malaikat. Tapi iya ko salawat, engkai bawa lokko Nabitta. Iyanatu nakkeda Nabitta, engka dua malaikat nautusu Puang Allah Ta'ala, satu yang mengambil itu salawat, satu yang menyampaikan kepadaku. Jadi engka tu iti lokko Nabitta, engkai penre ko Puang Allah Ta'ala. Makanya nanti itu di yaumil akhir dipertemukan dua catatan ini. Iya pole okko Puang Allah Ta'ala diperlihatkan dari Rasulullah, itulah menjadi syafaat. Jadi engka tu perbendaharaan catatan salawat lokko Nabitta khusus disimpan di Rasulullah. Itu keutamaannya salawat. Jadi de tu nasia-sia ko massalawat, pasti lettu ko Nabitta. Iyanatu ampai Bapak Ibu sekalian, ko tello umrah, loki Makkah, tadi ada yang mau umrah, Bu. Iya. Kalau mau umrah, nanti kalau misalnya sampai di Madinah, lettu ki okko Madinah, jangan langsung ziarahi makamnya Rasulullah. Sekarang kan sudah terjadwal, Bu. Iya. Jadi, kita sholat sunat hajat dua rakaat, salami Rasulullah, baca sholawat minimal 1000 kali, setelah itu baru kita ziarah. Ya, kalau ki ziarahi Nabitta, ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Aba Barruh." Kemudian kita minta, tillauni okko Nabitta, "Ya Rasulullah, aku mohon kepadamu, mintakan ampun aku di hadapan Allah." Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iya ko iko Muhammad millau addampengengngi atammu, fastaghfir lahum." Pasti waddampengi. Cuma kadang kita kalau loki ziarahi Nabitta, kita tidak minta itu. Jadi, ko tollo siaraiwi kiburu'na Nabitta, yillauwi okko Nabitta, na alena millau addampengengngi okko yolona Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko Nabitta tu pasti diterima. Nah, begitu. Sebenarnya banyak, tapi aja nani bahas. Cukup sampai situ. Kalau kemano nanti pengumre makkeda wa nali zaman ustaz. Iya. Kemudian, iyaro kehidupannya Bapak Ibu sekalian, makkedaka onna pammase loppo nalengi Puang Allah Ta'ala tu. Makanya Rasulullah itu adalah rahmat. Makanya Allah itu Rabbul Alamin, tapi untuk Nabitta rahmatan lil alamin. Jadi itu menyandingkan itu. Rabbnya seluruh alam, tapi ko Nabitta pammasena sininna alam. Jadi makanya, ina tu ampai tau panrita makkeda, iya ko makanja mui salawat, insya Allah salama ko. Lino salama, dalam kubur selamat. Magi nasaba rahmatan lil alamin. Pammase lokko sininna alangnge. Iyanatu ampai namotu naraka wettunna tetti wae matanna Nabitta tamai naraka, ketika melihat keadaan di neraka wettunna mammeraja tu Nabitta. Kenissa keadaangnge makkeda makko paccallangnge. Tapi iyaro Nabitta nangkali nissa paccallangnge makkoro, tanniaro alena nawa-nawai, umma'nami nanawa-nawai. Makkeda, "We sessa pakasi ummakku ko kuitamai." Ah, iyanaro nillauwi tetti wae matanna Nabitta. Bersedih. Iyanaro nakkeda Nabitta napodangngi naraka, engkaga wedding nabaca ummakku na de natama okkoe. Makanya kan dikasih. Kita selalu baca itu, "Allahumma ajirna minan nar." Salasa marra, kan tiga kali itu. Bisa dibaca tujuh kali, bisa dibaca tiga kali. Dalam riwayat itu kan ada tujuh, ada tiga. Ya ko kapitu, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Iya ko akkatellu, pintu neraka itu tertutup. Ina tu ya ampai makkeda, "Kenroki je melo maseleng." Aja na temi tau mati. Saya itu tidak takut mati bukan karena banyak pahala, tidak. Tapi saya yakin bahwa, yakin nggak makkeda de, napuraki naleng pammase Puang Allah Ta'ala. Nabi itu sudah minta. Yang penting kita amalkan. Iya, terus terang, Pak, Bu. Yaitu kita bersyukur sekali itu kalau sudah meninggal dalam keadaan masih bisa menyampaikan dakwah, kemudian meninggal, bersyukur. Itu yang fatal ko makkeda mantan ustaz, wah, itu bahaya. Ko mantan preman cocok nih, tapi ko mantan ustaz itu yang bahaya. Kemudian, jadi saya kasih wasiat untuk ibu-ibu majelis taklim dulu. Itu sederhana sekali. Jadi, wasiat yang paling gampang, pasengi, mulai dari tadi salawat, mesti engka salawat tabaca rutin. Jadi, idi pattentui wettunna, namo de namega. Iyana riaseng wirid. Apa iya ko sikkiri, artinya lafaz-lafaz yang memiliki pahala, itu disebut zikir yang dibaca. Tapi iya ko wirid, zikir yang ditentukan bacaannya, ditentukan waktunya, sekaligus ditentukan jumlahnya. Iyana riaseng wirid. Jaji de tu sikkiri mo yaseng wirid, tapi iya ko ipattentuni wettunna ibaca siba eganna, makkedani tai wirid. Aga gunana wirid e? Nomoro siddi, pattola bala. Yang kedua, itu pammase. Kan makkiro. Nasaba iya tu wirid e, iya ko yallupai bacai, kega wettu ningerang akan dibaca. Okoro tabaca, makkeda subuh, wallupai apa ibaca, loro mani. Loro tabacai, Rasulullah mengatakan dia sama kalau membaca pada waktunya. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling disukai oleh Allah sebenarnya adalah amal yang berkesinambungan. Wa in qalla, walaupun sedikit, toh. Jadi aja mo takkeda sisebbu, Pak Ustaz. Ya ko de tullei, namo 50 mi. Cuma iyaro tau panrita tuli male bilang ganjil. Tellu, pitu, 33, kan begitu. Jadi 41, ya, idi mani bawang. 77, 99, idi mani bawang. Yang penting engka, makkeda, ya de ulle, aja mo tappa taganrusui, namo pitu mi jolo ko rutin moi. Ya si matu tatamba-tambai si. Tapi wirid asenna iyaro. Cuma itu tidak dirubah-rubah. Aja tarubai. Namo samangaki aja tatambaiwi. Alaki sikkiri leang. Itu jadi ada juga harus ada zikir rahasia, Bu. Jadi ada zikir itu termasuk saya punya zikir itu tidak menyampaikan, dewa Pak Guru makkeda baca ye, enggak. Saya tuh punya zikir pribadi dan itu tidak, istri saya, anak-anak saya enggak tahu. Saya harus punya zikir tertentu dan ibu-ibu juga harus punya. Harus engka zikir tertentu namo lakkaitta de to nissengi. Amalan tertentu ada orang lain tidak tahu. Rasulullah itu punya amal rahasia. Jadi mesti engka. Apapun itu. Bahkan, namo olokolo mi panre, orang tidak tahu. Itu tidak masalah. Nanti itu bisa menjadi syafaat. Apa iya ko amalata meme ya dan doang ya. Saya itu selalu mengatakan begini, Pak Bu. Mungkin saya penceramah yang salah satu penceramah dan kita di NU memang begitu. Saya itu, Bu, terus terang upodangi, makkeda saya itu penceramah yang selalu sandar ke ulama. Jadi, selalu sandar ke ulama. Istilahnya sandar ke ulama, saya itu kadang kalau misalnya saya di wilayah Barru, pasti saya bertawassul ke Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Kalau saya di wilayah Sengkang, pasti pertama itu saya bertawassul dengan Gurutta Kiai Haji Sa'ad Hasan. Kalau di Belawa itu Gurutta Kiai Malik. Di wilayah seperti ini, saya itu pasti bertawassul ke ulama. Kenapa? Karena dia adalah wali yang tidak mati di sisi Allah. Kita mengambil energinya itu. Iya, penting sampaikan. Nasaba iya ko idi metama suruga, nasaba amalata ai pajai. Iya tona makunru, iya tona cedde, iya tona. Ya kan begitu. Ina tania syafaat, manrasaki. Dan iya ko amalata memang renungan ai siladaki. Makanya apalagi sekarang De napada sahabat, sumbangatta lagi de napada batena sahabat massumbang. Iya sahabat massumbang, kan nabbere bammi. Upu idi tu silada rekeng. Depi gaga iyaro makkeda nabbere bammi onro adina makkeda idi lo, loni mala, engka to onro adiku ko tilaleng. Lo bani tala. Penru lettangi dia ro, patuli makkeda ke menokro cappuri. Apa gitu? Padahal itu sedekah yang bisa mengobati penyakit yang dokter angkat tangan. Saya pernah tanyakan ke beberapa tuh, pekko carana buraiwi lasae narekko, kan dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasamu nasaba passidekka. Kega na passidekka na massu wedding mabbura lasa, makkeda to panrita, oh, dena iya manenna. Jadi ko engka meko massidekka wedding burai lasae, usahakan iyaro passidekkae sarahkangngi tauwe pemmalangngi alena. Maraji-raji buto. Iya. Iyale bammi. Oh, iyalengi kata sandinna nomor rekeningnya. Ah, ini jopa ATM. Oh, itu parah itu. Iya. Iya, betul. Makkeda iya ko mulleni tania metto iko punna. Istilahnya ko muangga'ni makkeda harta ini bukan milik saya, milikna meto Puang Allah Ta'ala. Iya ko niga malengngi cenningeng okko atinna iya tauwe makkeda meka male seko, itu juga Allah yang mengatur. Itu agak berat. Tapi itulah sedekah yang bisa mengobati penyakit. Ka depa nulle molai dia ro, namustase de to nulle molai. Masih bisa dibawanya, inaro makkeda massidekkaki de nisseng makkeda siaga. Iya. Termasuk kan ada sedekah-sedekah itu yang sedekah khusus. Termasuk hari Jumat, sedekah subuh. Jokkaki na tappa metto ati, engka tau tappa metto ati, makkeda meka sidekkai, leppa laloki sidekkai. Saya punya guru itu memberitahu, ke gurutta itu kasih tahu, kodang enak. Iya ko agi-agi nattokeng atimmu tappa macenning, lakukan itu. Supaya aja nabelle ko atimmu maddimonri. Jadi biasakan hatimu itu, kau ikuti kata hatimu yang langsung muncul itu, supaya kelak dia tidak pernah berbohong untuk kamu. Jadi iyanatu na tau panrita makkeda, iya tiaseng tau, tania tiaseng tau malempu, ko engka dompe naitte, taddenne dompe na te nalao bawe natirengi lao bolana. Tania tiaseng tau malempu. Sabbinna mi lempu iya. Iya, kega piaseng tau malempu, tau pasilempuengngi atinna sibawa pangelorenna. Itu yang berat itu. Inatu nakkeda gurutta, iya tu, iya tau mabessa itu, gampang. Saya itu begitu, Pak Bu. Ya, ko engka gaga macinnai. Ya begitu. Makanan. Inatu nakkeda gurutta, ko macinna ko manre doriang. Na masoli ladda doriang, yang dede dengan di melli doriang. Pop ice rasa doriang na melli. Begitu. Aja massekkekangngi tigerro'mu narekko meloki lo muya dalle. Itu yang dipakai orang. Iya. Kadangkala kan kita begitu. Macinna laddaki manre dorian, nasa sialli dorian, nasa 300, aku nasubui soli pakai, padahal ciddi juta dina ketennir. Kan begitu. Itu yang ulama kita dari dulu, dan saya punya guru yang memberitahu bahwa aja mo sekkekang iya. Sebab iya ko de mo sekkekang itu ko engka nacinnai, namo yang penting kau anukan. Insya Allah. Nalomoi iya ko dalle Puang Allah Ta'ala matteru. Dan itu memang sebenarnya amal-amal sederhana, Bu. Iya. Tapi yang halal, pasti yang halal. Jangan pikirkan bahwa yang haram ini, jangan. Yang halal. Iya. Tapi makanan ya, aja na mabbene, makkeda misi mabbene, misi mabbene, jangan. Anremi. Kemudian, orang yang hamil, kenapa kita ambil 7 bulanan? Kenapa tidak ambil 5 bulan? Atau 9 bulanan lah. Kenapa diambil 7? Agama ini itu sarat nilai dengan angka 7. Tawaf itu kan tujuh putaran. Sa'i juga itu tujuh. Anggota sujud itu kan juga tujuh. Dua tangan, dua lutut, satu kepala, dua kaki. Itu kan tujuh. Kemudian lari.